Bir Mi camillo la? Parlamenti Riigikogu.
Et 70 päev on suvemi tänne. Ikka tavallinen, miten monot suvemi on. No niin. Alati vasta teine. Alati vasta teine. Kui on sitte keegi ei tea, siis võtab teine varre. Siin on midagi see teine. Ma võtan. No nii, kes on mulle filmimise peale võinud? Kes on Tartu Ülikooli peahoone ja tähetarne arhitekt? No nii, ütlen, et Petra Võtkari. Eva Sauta. Seda isegi on nii, et on... Von Beere seal see olla, nii et... Johan Wilson Krause. Jah, Krause, jah. Krause, oi Krause! Kas Viidu Beier on luuletaja või muusik? No mitte tasuta, ma võtan teise. Ma luuletaja. Luuletaja.